O gyfeiriad yr harbwr y mae gweld a deall Port Talbot. 700 mlynedd yn ôl, roedd mynachod Margam yn cloddio haearn a glo allan o'r bryniau, ac yn bugeilio ei defaid, gan anfon ei llongau o wlân o'r hen far yn hau bach am fryste a'r cyfandir. Erbyn hyn, fe ddaw i mewn i'r harbwr dros 2 miliwn o dynellu o haearn crai bob blwyddyn. O ran pwysau i fewn forion, dyma harbwr mwyaf Cymru. Ac eto, 40 mlynedd yn ôl, doedd yr harbwr yn ddim ond cilfach. Yna'r rhythr mawr, doc newydd ar dro'r ganrif, gwaith dŷr Port Talbot 1901, gwaith dŷr Margam rhwng 1916 a 1922, yna'r dirwasgiad, wedyn yn 1947, y Felin Ddur Fawr, Cwmni Dŷr Cymru, sydd wedi gwneud y lle yn un o ganolfannau dŷr mwyaf Ewrop, a dydy Port Talbot ddim eto wedi dod dros y sioc. Ond fe roddodd y môr lawer mwy na'i lwybrau a'i longau i'r dre. Fe roddodd draeth, sydd fel twf economaidd y lle yn ddi derfyn. Ac am fod na arian o gwmpas, neu ddigon o ysgolion syl yn y de, mae yna ffair. Yma fe gewch anghofio fod y fath beth yn bod â ffint sydd yn mynd i fyny ac i lawr. Digon o fwg a digon o fôr. Ac mewn rhyw ffordd sgitsoffrenic, ryfedd, mae Port Talbot yn gallu cadw'r acerio simniau a'r traeth ar wahân i'w gilydd. Fe gewch eich sicrhau drachefn a thrachefn nad oes yna ddim mwg yn y môr na golew ar y tywod. Os mae'r gwaith dŷr yn yr abu ydy'r symbol o ddyheadau diwydiannol y lle, yn sicr yr afan Lido yw ei theml adloniant. O gael palas chwarae o gwbl, cael y mwyaf a'r gorau posib, un Ewropeaidd, yn cynnwys cyfleusterau gorau'r byd. Ar wahân i fod yn gyrchfan i ieuenctid a phlant yr ardal, fe gynhelir yma hefyd ornestau rhyngwladol mewn nofio, paffio a mabol gampau. Mae Port Talbot yn fwy na'r un dref arall, wedi cofleidio'n gwbl ddigyfaddawd holl bethau da yr 20fed ganrif, heb ymddiheuro, heb gwylio. I'r ymneilltuaeth draddodiadol, mae pethau'r byd yn bethau diafol. Mae'n tyddylanwad a gafodd y capeli ar gwrs bethau. Ac i baraddau ddaren nhw lwyddo i argyhoeddi pobl o dynged gwantan, y tŷ ar y tywod. Ond ar weitha'r atgofion a'r emyn, yr argraff sy'n aros ydy'r argraff o dre'r dŷr yn malu'r holl batrymau traddodiadol ac yn mynnu estyn ymlaen, heb wybod bob amser efallai i ble.
tre sy'n ffrwydro I bob cyfeiriad. Mae'r aflonyddwch hwnnw i'w deimlo yn y dasg ddi galon o drio mynd drwy'r dre. Ond yn awr, y gampwaith bensarniol ddiwetha i'w ychwanegu at yr afan Lido a gwaith yr abu. Y ffordd fawr anhygoel, y bypass, bydd yn cipio holl drafnidiaeth gorllewin a dwyrain rhag mynd i'r dre o gwbl. A mae darnau cyfan o'r hen Aberafan, Baglan, Tai Bach a Margam bellach yn nythyn wylau ddigon rhwng ei ffileri concrete. Dim rhaid I neb mwy fflamio yn y ciw nadreddog ar bnawn o haf rhwng Caerdydd ac Abertawe. O'r diwedd mae hi'n bosib osgoi Port Talbot, ond digon prin y gellir I hanwybyddu.